Oke teman-teman, assalamualaikum. Kita mau unboxing speaker ya. Ini speaker. Oh sorry, kaki saya di sini. Maksud saya taruh kaki di sini bukannya tidak sopan, tapi saya mau pamer. Ini nih. Ini namanya kesenian ya teman-teman. Jarang orang itu buat seperti ini dengan gambar seperti ini. Biasanya tuh naga, elang, cacing, ikan ya seperti itu. Tapi kalau saya lain ya. Kalau mau pesan buat seperti ini silahkan datang ke sini. Kita lanjut ke ini ya. Kita mau unboxing. Ini speaker Audac 18 inci. Yang tidak suka silahkan di skip aja ya. Ini tipenya bisa kita lihat ya. Sini tipe AX18PA75M8 1 pack. Oke, mereknya Audac. Jadi saya sengaja pesan ini karena harganya terjangkau, kualitas juga lumayan meskipun tidak begitu tinggi, cuma untuk skala seperti saya ini sound hajatan ya saya rasa sudah cukup lah. Itu kelebihannya Audac ini. Kita lihat ya isinya seperti apa. Nah, ini dia unitnya teman. Nah, di sini kita dapat buku petunjuk ya teman-teman. Buku petunjuk speaker ini. Ini ada keterangannya ya di sini ya. Ada gambar Doraemon, ada gambar Tayo. Kita ke unitnya teman-teman. Kita lihat. Hop. Nah, ada bonus. Nah, di dalamnya kita dapat bor ya. Oh, ada satu lagi. Ada mesin gerinda ya, teman-teman. Wow, ini lebih keren nih bonusnya, teman-teman. Haha. Dapat sendal. Kemudian, nah, ini lagi kita dapat bonus kipas angin. Ada bonus mikrofon. Kemudian apa lagi? Kita lihat-lihat ya. Oke teman-teman, ini dia speakernya. Sangat luar biasa lah kalau menurut saya, yang sound pemula. Kelebihan dari speaker ini harganya cukup terjangkau ya teman-teman, dan spek juga tidak kalah. Ini dayanya 800 watt ya teman-teman. Dari segi penampilan sudah cukup memukau lah menurut saya. Dan di bagian sasisnya cukup kuat, tapi dari segi tampilan saya rasa kelihatan sedikit jadul karena dia menggunakan plat-plat besi. Tapi ini tidak masalah karena ini juga nantinya akan di bagian dalam. Cuma secara penglihatan kalau menurut saya tidak ada yang spesial di bagian sini. Tapi ada juga Audac mengeluarkan seri yang menggunakan sasis yang sudah sedikit bervariasi dengan bahan aluminium cor seperti itu. Tapi walaupun tampilannya ini kelihatan biasa saja, ini akan lebih menjamin untuk kualitas misalnya terjatuh atau seperti apa, karena ini plat besi yang akan tahan benturan dan goyang-goyangan seperti itu ya teman-teman. Kemudian dari spek di sini kita bisa lihat dari tipenya itu AX18PA75M8 ya teman-teman. Dayanya 400 sampai 800 watt. Jadi untuk sound pemula, sound hajatan sudah bisalah untuk menggunakan speaker ini. Seperti saya sudah mulai menggunakan speaker jenis ini karena di samping harganya terjangkau dan bentuknya juga lumayan menarik lah. Depannya secara keseluruhan seperti ini ya teman-teman. Dan dari segi bentuk pada magnetnya ini sekitar sejengkalan ya, sejengkalan dewasa, dan masih menggunakan magnet ferrit biasa ya teman-teman. Warnanya hitam biasa. Dan bagian plat besi magnet belakangnya ini ya teman-teman lumayan tebal ya teman-teman. Kemudian impedance pada speaker ini kita lihat sendiri ya. Di sini 8 ohm teman-teman. Jadi ini sudah cukup standar untuk penggunaan kita di lapangan atau rental sound hajatan ya teman-teman. Dan yang terpenting saya mulai menggunakan speaker ini karena harganya terjangkau dan kualitasnya pun sudah cukup menjanjikan. 800 watt saya rasa sudah cukup, apalagi dengan spek power ampli yang mendrip speaker ini sesuai dengan kapasitas yang kita butuhkan ya teman-teman. Cukup
terjangkau, yaitu kisaran 1 juta sampai 1.200.000-an. Tapi itu pun tergantung toko-tokonya yang menjual, karena tentunya setiap toko itu mempunyai variasi harga yang berbeda-beda. Dan kita lihat juga dari segi tampilan bagian belakang seperti ini, itu bentuknya cukup elegan ya teman-teman, cukup keren ya, karena dengan dominasi bagian magnet yang cukup besar membuat tampilan speaker ini lumayan agak kokoh ya teman-teman, agak wow lah seperti itu. Kemudian kita akan review di bagian-bagian speakernya ini ya, terutama di bagian belakang magnet ini ada lubang ya, mungkin fungsinya untuk menyalur udara keluar dan masuk agar kinerja spool akan lebih optimal dan tidak mudah rusak karena ada angin yang bertukar nantinya. Dan selanjutnya di bagian suspensi, di kertas bagian dalam ini juga lumayan keras ya teman-teman. Dan kita lihat di situ ada diameter lingkaran spool di tengah itu yaitu 3 inci ya teman-teman, saya rasa cukup besar. Kemudian di bagian depannya ini seperti ini ya teman-teman, sama seperti speaker-speaker pada umumnya, bentuknya seperti ini dan ada cup tengahnya. Kemudian suspensi di bagian pinggirannya ini juga cukup kelihatan elastis ya, ada 1 2 3, ada 3 gelombangan ya teman-teman untuk suspensi kon speaker ini. Dan di sisi agak luar sedikit lagi ini ada spon ya teman-teman, sama seperti speaker-speaker pada umumnya. Kita fokus ke bagian penutup cup tengah speaker ini, dia antara kain dan kertas seperti apa gitu ya bahannya ini. Dia bisa lentur dan ini juga bisa meresap udara ya teman-teman, jadi otomatis udara akan bisa melewati cup tengah ini, selain juga melewati bagian belakang lubang speaker ini ya teman-teman. Dan saya sengaja membeli ini memang untuk saya pakai ya teman-teman. Saya sudah mulai membeli speaker Audax seperti yang saya review kemarin. Itu ada Audax 15, tipenya apa itu lupa, ada di video kemarin juga. Kemudian 18 in untuk sejenisnya Audax 18 in ini, cuma tipenya beda, dia menggunakan sasis yang aluminium. Jadi saya sudah mulai menggunakan Audax karena untuk kualitas suara saya rasa sudah cukup ya teman-teman, dan yang terpenting harganya terjangkau menurut saya. Kemudian kita di bagian belakangnya ini seperti ini ya teman-teman, maksud saya di bagian konektor speakernya ini. Untuk di bagian pengkabelan sebelah sini itu sudah lumayan bagus, tapi di bagian konektornya antara plus dan min ini masih terbilang untuk tempo dulu ya teman-teman. Tidak ada penjepitan atau sejenis apa ya, konektor-konektor yang langsung main colok seperti itu ya. Mungkin untuk Audax, mungkin untuk selanjutnya mungkin dia bisa membuatkan seluruh speakernya menggunakan konektor yang lebih praktis, sehingga tanpa menyolder kita bisa langsung mengkoneksi antara power ampli ke konektor speaker ini. Jadi kalau menggunakan ini tentunya kita bisa menggunakan apa namanya, konektor seperti sekun itu. Kalau kita tidak mau menyolder itu saya rasa bisa juga, tapi mungkin cenderung kita menggunakan solder ya untuk konektor seperti ini. Nah, kemudian bagaimana dengan masalah suara, masalah kualitas suara, karakter suara, dan tendangan suara ya teman-teman. Saya rasa ini sudah menjamin ya teman-teman, 800 watt itu sudah menjamin, apalagi power kita sampai 1000 lebih, itu suaranya ini akan sedikit agak lepas dan enak ya teman-teman. Sayangnya untuk video ini mungkin saya tidak bisa mengetes karena untuk membuat konten saya hanya ada waktu sementara ini tengah malam ya teman-teman. Jadi saya tidak bisa melanjutkan konten ini ke tahap pengetesan. Tapi teman-teman mungkin perlu subscribe atau mengikuti terus NS Channel untuk menanti pengetesan speaker ini. Nanti kalau ada waktu siang hari dimana saya bisa mengetes membunyikan musik, saya akan review suara pada speaker ini ke dalam box dan kita akan tes. Teman-teman silahkan subscribe yang ingin menanti pengetesan speaker ini. Untuk tahap sekarang di sini saya karena sudah tengah malam ya teman-teman, mungkin saya tidak bisa tes, jadi mohon maaf. Dan insya Allah 2-3 hari, paling lambat 3 hari saya akan review pengetesannya. Oke ya, terima kasih, CU goodbye, dan jangan lupa subscribe. Salam satu hobi. Assalamualaikum.